É prézidan-la ka di, ka touché bwa, prézidan-la di, en effet, il y a aucun versement d'argent sur le compte de monsieur Chalus. Ce qui est triste là-dedans, c'est que quand je suis arrivé député, le billet d'avion, kan an gadé pri a biyé d'avion-la, 5600 éwo. An di, a non. Moun pé pa ka vwè mizè konsa an tout péyi-la, é pou mwen ka vwayajé a 5600 éwo. J'ai été voir le président Bartolone de l'époque où je lui dis non, moi je veux qu'on prenne mes billets sur Air Caraïbes, c'était à 2400, 2500. É an fè on total, lajan an fè gannyé Lasanblé nasyonal, an fè yo gannyé omwen 360 000 éwo an 6 an. Paske an té ka vwayajé a 2500 éwo. Olyé an té vwayajé a 5600 é défwa 6200 éwo biyé d'avion. É lè ou ka vwè ke yo ka ataké'w pou dé ti biten ke ou pa fè, donk ou ka mandé poukwa. Ensuite, les remboursements de l'Assemblée, parèy. An fè sé ranboursman-la. Si dé biten yo di mwen pa té dwèt péyé biyé d'avion ba timoun-la ki té malad la, on timoun té trapé Zika, jòdla i géri, vivan. É menm si i ni kèlkè sékèl, dé timoun an difikilté. Ou ni on manman ki té ni on timoun andikapé, sé on madanm ayisyèn, an pé jan oubliyé sa. Timoun-la té an fotèy woulan, piti timoun, mé i té bizwen achté on sòt de aparèy pou timoun-la pé siz an fotèy woulan-la, paske fotèy-la té two gran ba timoun-la. Pon moun pa ka édé'y. Ében, mwen édé'y pou mwen, i vin vwè dépité mè-la. Ében, dépité-la édé'y. Ében, sé dé biten konsa, yo ka rèpwoché mwen dé dépans ke pou yo, an pa té ni a fè, paske a pa wòl an mwen dè fè'y. Ében, an dézolé, en, kon an ka di défwa, an ka pran on ègzanp an paralèl, nou fè dé biten antan ke prézidan de réjyon, pou dé komin ki pa konpétans an nou, mé fò fè'y pou Lagwadloup. Lègzanp, an di yo sa osi o tribinal. Lè ou ni 300 timoun gwadloupéyen ki té abandoné o Kanada, an Amérik, ében, Léta fransé pa fè travay a'y, nou pa, a pasé an fòm de sosyal, ében, toutswit, Ary Chalus pwopozé kolèg a'y dè afrété on avyon pou nou té fè yo antré. Ében, nou fè yo antré. Ében, sé fanmi-la té kontan. É malgré sa, nou ni yonn ki antré mò abò avyon-la, si nou ka chonjé sela. Ében, an di wi. Ében, té ni dé moun a édé, mwen édé yo, an pa règrété ke mwen édé sé moun-lasa. Yo ka rèpwoché mwen osi dé zanplwa fiktif. Mé tousa pati adan on sòt dè, ki non a sa, odisyon yo fè ba sèten éli é kad a la komin dè Bémawo. É la, sa fò. É mwen ni tousa ékri, en. Nou ni tout sa, nou ni non a yo, an pé nonmen non a sèten, mé ni pétèt yonn an ké nonmen non a'y. Sé on ansyen prèmyé adjwen an té ni, misyé Cornano, ki di konsa ke tout anplwa mwen té fiktif. Té di Bernadotte té fiktif, Boulonbou té fiktif, Guillaume, fi an mwen, konpany an mwen. Kon tout moun té ka fè, konpany an mwen té ni on kontra dè 4 ou 5 mwa, i té ka vin travay, i té éfèktivman an fòmasyon, yo di, wè, mé i an fòmasyon enfimyè, i pé pa travay. An di, pwouvé i pa travay. Paske nou ni dé jenn ki an fòmasyon isi, an ka ba yo anlo fòmasyon, é ki lè wikenn ka travay, mwen menm ka édé yo a travay lè wikenn, vandrèdi, sanmdi, dimanch a Carrefour. Mé li té ja èd-swanyant. Donk, i pa té ni tout sé modil-la pasé. Donk, i té ni onlo jou dè lib, é i té ka désann pou i vini travay, i té ka trété kouryé, ouvè anvlòp, é patisipé a réinyon. É anplis dè sela, nou ba yo pakèt foto a dé réinyon ke i asisté, a dé travo ke i fè avè komisyon a gwoup an mwen, dé vizit i fè, dé moun té ka vin a Lasanblé lè sanmdi é sèten jou pou vizité Lasanblé, sé i té ka fè yo vizité Lasanblé. Donk, anplis dè sela, nou ni dé kouryé a sèkrétè a gwoup parlemantè an nou ka di éfèktivman ke i té ka travay, i vwè pandan lé 4 mwa. Nou ni dé parlemantè ki di éfèktivman, fè dé kouryé ki di éfèktivman i té ka travay. Ou ni misyé Olivier Falorni ki jòdla mè La Rochelle, biwo a'y té kolé é biwo an mwen, ke i té ka vwè'y toulé jou. Donk vwala. Mé answit, ou ni fi an mwen, yo palé d'anplwa fiktif 6 mwa ke i viré an Gwadloup, ki travay pandan 4 an é dèmi san pwoblèm, pa ni pwoblèm an Frans, mé lè i viré an sikonskripsyon, yo di sé anplwa fiktif paske yo pa vwè sa i fè. Yo ka pozé lakèsyon, i ba yo dé machin, dé dokiman, menm sa, yo ka di, wi, mé poukwa i viré, poukwa, ki biten. Alò, nou èspliké on sèl biten ki ni. É yo palé osi dé zafè biyé d'avyon pou lé kolaboratè. Nou èspliké yo ke lé kolaboratè té ni dwa pa lanné a kat biyé pou viré an sikonskripsyon. An 5 an, sa ka fè 20 biyé. Fi-an pran twa biyé ou kat sèlman. É yo ka chèché la petite bête pou sa. Donk, sa tris dè vwè sela. Donk, lè nou gadé byen, ou ka vwè éfèktivman ke sé Ary Chalus yo té vlé ataké. Poukwa ? Lézòt kolaboratè an mwen té ka travay linivèsité Méribé-Mao, mé té ni on lòt jenn fi té ka travay ke nou ba on menm kontra ki konpany an mwen, ki té adjwen d'édikasyon, é ki té ka travay menm jan-la. Pon sé moun-lasa pa ataké, ében, sé konpany an mwen yo ka ataké, fi an mwen. Donk, ou ka vwè ke sé mwen yo vlé ataké. Donk, tou sela, nou démonté sa, é yo di mwen, wi, ke an péyé on biyé pou konpany an mwen pa té dwè. An di non, à l'Assemblée, on nous a expliqué que timoun a'w de moins de 25 ans ni dwa a un certain nombre de billets, é konpany a'w osi. É yo di mwen non, sé pwokirè-la. Ében, lè sé avoka-la woté tèks-la ba yo, tout moun pè. Lè yo woté tèks-la, montré ke tèks-la ka di éfèktivman, ni on nonb de biyé pou timoun de moins de 25 ans é ki skolarizé, é konpany a'w. Donk, ou ka santi éfèktivman ke sé mwen. Dòt parlemantè, pir adan sitiyasyon a yo, an ka pran on ègzanp ba'w. Yonn avè an travay, sé misyé Ferrand, ki té prézidan Lasanblé, ki achté on mézon a 600 000 éwo, ében, yo ba'y on non-lieu. Jòdla, i nomé o Konsèy konstitisyonèl. Sé pou di'w. Donk, sé mwen, Ary Chalus, ke, mé an sav ka i dèyè sa, en, paske ou ni démach. Donk, nou éséyé démontré, lé ranboursman fèt. Mwen aksèpté éfèktivman ni dé zérè an fè. Donk, an pa ni ayen a di a nivo-lasa. Pou mwen, sé té nòmal. É prézidan-la ka di, an ka touché bwa, prézidan-la di, en effet, il y a aucun versement d'argent sur le compte de monsieur Chalus. Pa ni zafè ka gannyé lajan, pran lajan. Yo ka rèpwoché mwen. Prézidan tribinal-la ? Prézidan tribinal-la. Yo ka di'w ke, éfèktivman, an pa té dwèt édé moun, ni dé biten an péyi, an pa té dwèt fè'y, paske an di, mé poukwa zòt ka ban nou 5700 éwo IRFM, des frais de représentation, sé pou mwen fè politik a dépité an mwen. Dé moun vin vwè mwen an difikilté, sé toutafè nòmal ke mwen édé yo. Ében, sé sa yo ka rèpwoché.